Rebuild and Restore YouTube channel ngaina a en zelte, hiai a video kipost te midangte khualna a ana share sawn zelte tunga masan kipahthu ka hon gen ahi. Hun tamtak a ka na zak mun mahmah chu nute itna a let dan chih ahi. Eite lak hi in, namdangte lak ah leng hiai mah gen uhi. Gam changkang mahmah i koihte uh nasan in leng, pate itna sanga nute itna a let dan mah gen tam pen in nei uhi. Kei bel mite gen teng gingta mengmeng lou leh thil sui detdet mi ka hih manin kum tampi tak ka na sui vengveng hi. Thil khat peuhpeuh ah mi a tamzawte gente dik chihpih suk bel thil baihlam ahi. Ahihziakin Pathian in khuak hon piak ngal leh tua Pathian hon piak khuak pen zanga a dik leh diklou suikhiak zel ding ahi. Hiai topic toh kisai kum tampi tak paita in article ka na gelh a, RNR FB page leh RNR blogs te ah ka na koih khin ta hi. Tua ana sim kha nailoute khualna a hiai YouTube video tuni a hong kibawl ahi. Tuin tunnu itna lianzaw taktak mah hiam chih sut khawm ni. Tunnu in kha kua sung vel haksatna tamtak thuak a, a gil sunga hon pai ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih. Tunnu in a gil sunga hon na pai laiin, zuapan leng a lung sunga hon na pai den ahi. Tunnu gil sunga i om lai a, tunnu lungsim leh tha a tawl ding phal lou a, na gimhuai leh haksa teng ana sem a, ana pang i zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. Tunnu in haksa takin hon neikhia a, a nuitui in hon vak lian a, tua ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih uh. Hiai leitunga i piankhiak dek hun a, bang a chi dia aw chi a, ngaihtuah louh di tantan ana ngaihtuah a, chiling kawma hon na ngak i zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. Tunnu in i neu laiin i zun leh ek siakin hon na kem a, tunnu in hun tamzaw hon na kep khak ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih. I tawn dan ah nau kep leh innsung na pen numeite sep dingin ana kikoih tangpi hi. Pasal in na gum leh polam na semin nek ding zong tangpi hi. Zuapan hon kep man khol louh ziakin zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. Damlouh hun a tunnu in, "Bawi, bangchi e, na koi lak nuam lou a, damdawi ne in aw," hon chih pah tiautiau ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih. Tua hun a damdawi zong dia mun teng va tung a, mi kianga sum va lei tawi a, damdawi lei khit a inn lam kintak a hon delh tenten i zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. Zan chiangin tunnu in lai hon simpih a, hon awi ihmu a, hon sial khit chiangin na dang sem pan zel hi. Tua ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih. Zuapa sun nitum a nasepna tawl leh gim kisa a, nitak chia ei hon buaipih zoh nawnlouh ziakin zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. Meh duhlou chia i phun ding leh an tampi i nek louh khak ding a lauh ziak a, tunnu in i duhduh hon huansak ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih. Tua buh leh meh lim tak i nek ding ngaihtuah a, a zu a ham thuak i zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. Banghiam i hihkhelh hun a tunnu in, "Bawi, hichi ding hilou ahi. Tu ban hichi nawn ken aw," hon chi a, aw nem taka hon thuhilh tiautiau ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih. Zuapan i hoih ding a deih ziakin hon sat in hon sawi a, kam nem lua in tunnu bangin hon hilh tiautiau thei khollou hi. Zuapan hon thuhilh tiautiau theihlouh man a, zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. School i kai ding chiangin tunnun hon kha a, i tawm main gate a nisa nuai a khoul kai niuniau in hon na ngak a. A hon muh in hon kawi in, "Bawi, tuni na school ah thu na va mang na maw?" hon chi in, in hon zotpih a. Inn i tun chiangin nek ding leh dawn ding lim tak hon bawlsak ziakin maw tunnu itna lianzaw i chih. Sun nitum a nisa leh vuah thuak a, ka gim ka tawl leng chilou a, damlouh hun a leng tawldam ngamlou a, ei hon khualna ziak a sem gim i zuapa itna neuzaw ahi tuan diam. Lai i hon sim a, i hong piching a, maban zil di in mundang a paikhe din i hong kisa a. Tua hun a hon it luat man a tunnu'n mittui a nul ziakin maw tunnu itna lian zaw i chih. Lai i siamna ding leh mi thupi khat i suah theihna dia gim leh tawl khawksa lou a guhtui kang zen a ana pang i zuapa'n mittui nul pasal huai lou chi a nui siausiau a hon khakkhiak ziakin i zuapa itna neu zaw ahi tuan diam? Mundang a i om a, damlouh hita ni tuah hun in tunnu om theilou in kap kawm a hon houpih ziakin maw tunnu itna lian zaw i chih. Tua hun a ka ta bang a chi de aw chi a lungkham tak a om a, i kietkolna di sum hon khak di zong a mite nuai a va kun i zuapa itna neu zaw ahi tuan diam? Banghiam lohchin hun a bawi na hih hoih lua chi a hon phat a, inn kim inn kiangte samkhawm a Toupa kiang ah kipahthu gen ni chi a tunnu kipahdan a siam ziakin maw tunnu itna lian zaw i chih. I lohchin hun a ka sep gim gah ka mu ta chi a lungsim a kipahna mittui ana nul i zuapa itna neu zaw ahi tuan diam? Mi tampite'n tunnu itna gen thupi lua in zuapa'n itna neilou mah bang sak uhi. Hoihtakin sut vengveng leh tunnu itna lian zaw kichi ngam khollou ding ahi. Pasalte banglam peuh taksa leh lungsim ngaihtuahna ah khauh deuh ding a siam ahi. Numeite ahihleh pasal apan lakkhiak ahih ban uah panpihtu ding a siam ahihman un banglam peuh taksa leh lungsim ngaihtuahna ah pasal sangin nem zaw deuh ua, khase baih in a mittui uh leng dai deuh hi. Pasalte'n bel haksa leng thuak zouzaw in lungkhamna tawpkhawk ah leng mittui nul mawk lou uhi. Hiai khawng i etkhawm chiangin numeite'n itna nei lian zaw chih pen dik dia gintak haksa hi. Numeite ahihleh tate khamuan leh hanthawn lampangte siam deuh ua, pasalte bel tate thunun leh taihilh lampang siam deuh uhi. Tua nu leh pa in a mohpuakna uh a hon sepsuah chiang un tate adingin pate sawina theihsiam hak in na deuh hi. Tua ziakin mi tamtakte'n tunnu itna lian zaw chi pah sek uhi. Hiai bangtanin a dik dia? Ngaihdan diklou ana hi maimah diam? Bible tang khat chauh la louin a pumpi i hon et chiangin nute itna leh pate itna kigelh tuaktuak hi. Nute itna a kigelh dan pen tate khotuah kem leh hanthawn lampang deuh in kigelh a, pate itna pen tate taihilh sawi leh gawt lampang deuh in kigelh hi. Pate pen tate taihilh dinga thupiak ahi uhi. Pa in ta a it leh sawi mah hi. Bible in nute itna lian zaw a chih lam kimu lou hi. Nau kep leh innsung nasep pen koi mun peuh ah numeite hih dingin kikoih tangpi a. Huaiziakin i neu apat i nute toh hun tamzaw kizang kha hi. I nute kianga i om mun zawk ziakin nute itna lian zaw danin kithei a, tunnu itna lian zaw kichi mawk hi. Hiai pen ei lungsim apana pawt ahi lel hi. Ngaihtuah hoih a i sut detdet nungin tunnu itna lian zaw kichi ngam nawnlou ding hi. Tunnu itna lian zaw ahihkeileh zuapa itna lian zaw ahihkeileh tun leh zua in hon it dan uh kibang chih midangte gente mawk gintak mai louin sut detdet ta ni. Kuapen itna lian zaw hiam chih lam ngaihtuah sangin hon it petmah i tun leh zuate en leh it thuk sam ni. A duh uh leh ne ngam lou a, a nek tangtang uh hon pia a hon na kem i tun leh zuate mittui luangsak kei ni. Lametna liantak toh tuisik i hih apan hon na kem i tun leh zua pahtawi dan siamin kipahsak sawm ni. I tun leh zua i leitung Pathian ahi, hiai mangngilh kei ni. I tun leh zua it louin tunga Pathian it hi chih leh zuau gen kihi ding ahi.